Katrina na isuspendir ang Sa penalidad. tao ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magitan. Siya na alas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, Acting Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. bisita kang Naga City Police Office. Oplan plaka check pinaglansar sa syudad kang Naga kang Land Transportation Office. Duwang paraoma sa Minalabak, Camarines Sur nagtagaan huli sa iriwal sa daga. Lalaking mapresenta ring kasal sa saiyang karelasyon sa Karamuan, Camarines Sur, tinaga kang sa iyang magiging panugangan. Mga barangay na nakakasakop sa University Belt kang Naga, may nakalatag na seguridad para sa mga estudyante. Uy ang barata sa aldaw na ini, ako po si Melvin Machado. Bisitang kunyanal daw kang Naga City Police Office si Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Gusto subot mahiling kang general ang kabugtakan kang sayang kapulisan sa siyudad kang Naga. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Saro sa katuyuhan kang pagbisita kang Acting Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Kasubago sa Naga City Police Office. Iyon na masiguro na nasusunod ang mga direktiba kang Hepe kan Philippine National Police urog na ang manungod sa 5 minutong pagresponde sa krimen asin sa iba pang insidente. Kung may pagresponde, pinagsugo ni Police Brigadier General Babagay sa mga PNP personnel na tulos arestuhon ang isa-ima na persona na imbwelto sa krimen, susug sa mga patakaran kang Philippine National Police. Ang message is I am just cascading and make it happen yung mga directive ni Chief PNP. Yung 5 minutes response time, maging safe ang mga Bicolano. Then, pag may responde at may kriminal, arestoin ng kriminal. Quality sweep and quality legal offensive according sa rules ng Philippine National Police. Bilang parte kan pag-obserbar kang kapulisan sa 5-minute response time, 10 hasta 12 beses kada aldaw ang pinagigibong simulation exercise kang regional office. Sabi ni Police Brigadier General Babagay, nahihiling digdi kung paano mag-adjust ang sarong istasyon sa sitwasyon urog na si mga hararayong lugar na kinakaipuan respondihan. Huli ka ini, saro-sarong bibisitahon kang Regional Director kang Bicol Region ang man iba-ibang police station sa probinsya kan Albay, Sorsogon, Camarines Sur para mahiling ang deployment kang kada istasyon. We are doing simulation exercise 10 times a day, 12 times a day, any time of the day para ma-perfect. Radio communication, yung dispatch ng personnel, 5 minutes ay na-mimit naman. Kung nakikita rin namin kung yung mga istasyon na di nakamit, paano mag-adjust, lalo yung mga power plant areas. I am visiting various police stations in the provinces of Albay, Sorsogon, Kamsur, unannounced. I am checking the deployment of patrollers, the blotter, kung naka-align pa rin, the tamang bihis, kung yung mga pulis ko ay maayos pa rin ang pananamit. Then, kung may ma-caution, rectify, on-the-spot correction. And I have to ensure na yung mga officer nandun, yung station commander nandun, at may pulis sa kalsada. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. na liwat sindag mapadara nin augmentation force sa siyudad kang Naga para sa Peña Francia Fiesta. Nailatag naman subot kang Deputy Regional Director for Operation ang deployment para sa kasaributan sa siyudad kang Naga sa masunod na bulan. Aware that may significant activity Peña Francia. So, yung security preparation nakalatag na through the operations, through the DRDO, and of course dito sa Naga City Police. It is a recurring event every year. So we know how to deploy. May mga contingencies yan. So rest assured, ang kapulisan, ang PRO5, ang Naga City Police Office, ang Camarines Sur ay ready, operational ready. Sa
Sa iba pang barata, Oplan Plaka check kang Land Transportation Office sa Naga City, ginibo ang kick-off kasudma. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa syudad ning Naga, pinagibo kang Land Transportation Office Bicol ang kick-off kang Oplan Plaka check. Ini ang programa kan LTO Bicol na maidistribute sa may mga sadiri ng motorsiklo puon taong 2017 pababa ang permanenteng plaka asin ribayan na ang sa indang mga temporary plate na ginagamit. Kasuudma, nagpwesto ang mga taga-LTO Regional Office sa may Civic Center kung saan saro-sarong pinara ang mga nakamotorsiklo, hinapot asin hinanapan nin papeles kung kabali sinda sa pwedeng mag-claim kang permanenteng plaka. Susog kay LTO spokesperson Jaime Ropares, 2,000 na plaka na backlog kang Bicol ang kaipuan nindang matapos maidistribute sa laog ng tulong bulan. Alan Castilleros, kasama po ang aming ARD Vince Nato. So ito pong program na ito, ang Oplan Plaka Check, ay para po ma-address ang mga plate backlogs, lalong-lalo na po dito sa Bicol region. In particular po sa mga motorcycle owners na year 2017 pababa. So ito po na Oplan Plaka Check, ang full implementation po nito, ang kick-off po nito ay dito po sa Naga City. Initially po dry run na po kami sa province po ng Albay, August 5 to 6, and ngayon po August 7, nandito po kami ngayon sa Naga City para po matulungan po na ma-distribute and maibigay na po ang mga inaasam-asam na plaka ng ating mga motorcycle owners. Actually sir, for release po natin sa buong Bicol region na naibigay po galing po sa ating central office, nasa 200,000 plus po na plaka para po ito sa buong Bicol. And lahat naman po ito na-distribute na sa ating mga concerned district offices, sa regional office, and ito po, kasama na po dito ang program na Oplan Plaka Check para po ma-address na po ito and ma-distribute na po sa ating mga motorcycle owners. Kung ang motorsiklong binakal sa luwas kan Bicol, tinatabangan man subuot kan LTO na ma-verify ang sa indang mga plaka online. Para naman po sa mga motorcycle owners na outside Bicol po, pero year 2017 and pababa, tinutulungan pa rin po ng LTO personnel na nandito through the online plate tracker po natin. Ang LTO on Wheels ang nakatalaan maglibot sa iba pang probinsya sa riyon. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, extended ngunyan daw ang Oplan Plaka Check digdi sa siyudad kang Naga. Basado man ini sa social media post ni LTO Operations Chief Glenn Mancera. Padagos sa mga barata, approved sa Land Transportation Office ang pinagigibong evaluation kang lokal na gobyerno kang Naga sa mga darakulang punin kahoy sa gilid kang tinampo. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Kumbinsido si Land Transportation Office Bicol Regional Operations Head Glenn Mancera sa ginibong evaluation assessment kan mga puon nin kahoy na yaon sa gilid kan tinampo. Maging ang opisina subuot kan LTO, pinagkukonsiderar na hazard ang mga darakulang puon nin kahoy, siring ka natumbas sa Moriones o Campo Camarines Sur, asin duman sa Albay na may binawian nin buhay. Apwera subuot sa mga puon nin kahoy, maging ang tinampo ang pinagigibuhan man subuot in road audit. Ang DPWH ang nangyayarot digdi asin nag-iiba man ang LTO. Actually po positive yan kasi saro po yan sa hazard po sa tinampo. Dapat po ngani talaga nag-audit po kita kan tinampo. Bako lang po ini mga kahoy, pati po itong itsura po kan sa tuyang tinampo dapat na-audit din. Hindi po kitang inaapod na road audit, composition po ikayan, DPWH ang lead agency, and ibang other agency. Kami po minsan na iba pag may road audit, pero mostly po duman kami sa prone sa road crash na lugar. Kaya yan po ang samuya pong commitment. Pero positive po itong ginibulig po sa Naga na nag-i-inventory po ka mga kahoy na possible na maging hazard po sa mga motorista. Sa issue kan road crash digdi sa syudad ni Naga, nanutaran ang paglangkaw subuot ning kadikit. Posible subuot ang bihirang one-time big-time operation kan NCPO ang rason kaini. Alagad, padagos din ang pinag-aadalan ang datos kung tanong naglangkaw ang numero kan road crash sa syudad. Ang Naga po medyo nagtaas-taas dikit kasi siguro nawara na itong one-time big-time permit. Baka ipo itong epekto. Piga-assess na po para makaraman ka talaga ang real senaryo kung bakit po gano'n ang data na nagluwas po sa tuya. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak.
Nagtagaan ang duwang paraoma sa Zone 3, Barangay del Socorro, Minalaba, Camarines Sur, huli subot sa Iriwal sa daga. Ang biktimang si alias Ilyo nagtitipon kang sempi nagkupras kang atakiyon kang sospek na si alias Tante na residente kang kaparyong barangay na armado ning sundang. Tinaga subuot ning duwang beses ang biktima na tinamaan sa tuong kamot. Alagad nakabalusman si alias Ilyo asin nataga man sa kamot ang sospek. Ang duwa parehong dinara sa Bicol Medical Center para bulungon ang saindang mga lugad. Sa iba pang police report, imbes na maugmang presentaran ang mangyari sa magkarelasyon na sinda alias Ana asin alias Eli kang Karamuan, Camarines Sur, napuli ini sa Taragaan. Alas 9:30 nin banggikan nakalista Martes kan magpasiring si alias Eli sa harong ninda alias Ana sa Barangay Belen, Karamuan, Camarines Sur para magpaaram sa magurang kang babae na sinda mapakasal na. Alagad ay nagtugot ang ama kang babae na si alias Manong. Huli tamay aki na subod sa enot si Eli. Digdi na nagpo ng diskusyon kang duwa. Tulos nagkuaning sundang sa kusina si alias Manong asin tinaga ninduang beses ang sa iyang mamanugangon. Inaragapan na madaratulos sa ospital ang biktima, mantang nagsuko man sa otoridad ang sospek. Sa ibang barata, CCTV asin traffic lights kang siyudad kang Naga nag-abot na. Ikakabit antes mag-Peña Francia Fiesta. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Ang mga kahon na ini nayaon sa lokong opisina kan Public Safety Office. Nakabugtak ang mga CCTV and traffic lights na para sa syudad ni Naga. Sa pakikipag-ulay ni PSO Executive Director Rene Gumba sa Naga City Hall Press Corps, sa iyong kinumpirmar na nagpupuna ang kontraktor na mag-install kan mga CCTV, partikularmente ang entrance as in exit security cameras kang syudad, inidagdag sa mga naindot ng CCTV na naikabit. Para man sa traffic lights, ini-install sa tulong main site sa may Peña Francia Crossing, Balatas as in sa Diversion Road. Nagyanin do yung mga kahon dyan. Gamit po iyan kang duwang major facility ta, CCTV and traffic lights. Nagpupuuna po sa contractor na mag-install kang bagong mga CCTV, pero ini po additional. Iyon na ini itong sa mga entrance exit security cameras kang syudad. Asin nag-install na mapuuna din sinda kantong tulong major sites para sa satuyang mga bagong traffic lights. So kung matatandaan po nindo, so garo so pigbidta duman poon sa diversion, digdi sa Balatas asin diyan sa Francia. So tulong sites ang tatakudan po kaya mga traffic lights na iyon. Nasa 5 million pesos ang budget sa CCTV asin nasa 10 million pesos man para sa traffic lights na ilalaag. Inaasahan na bago mag-Peña Francia Festival, mailaag na mga traffic lights asin hinahalat pa man ni Gumba ang abiso halis sa kontraktor kaini. Ang tanda ko ining CCTV 5M so tinao and then 10M so sa traffic lights. Baka po total kaya tulusan na sa tuyang na cover na lugar po dahil dyan. Kung magigirumduman nindo garo so initial na budget mi kung replacement kang gabos sa traffic lights nasa 40M. So dahil nasa 10 na so itinao sa tuya pinagkasya sa tulong sites na medyo darakula po na sites kaya. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Duwang aldaw bago ang Agosto 10 ang pinakuring aldaw kang voters registration para sa SK asin barangay election. Padagos ang pagruso ka mga maparehistro sa opisina kang COMELEC sa Naga. Sinabi ni Election Officer Attorney Mike Cujulia, nagpupuon ang registration sa oras na alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon. Sa iyo man pinaglinaw na mayo ng extension sa oras na itataw kung kaya dapat amay pa lang. Magpasiring na sa opisina urog na mga hobenes na maparehistro. Sa aga, hasta aldaw na Domingo pinaglalooman kang COMELEC ang pagdakol kan mga malamag para magparehistro. Ang totoo yan, maano talagang extension 8 to 5 man lang yan. Ang rule dyan, pag 5 PM na may nakalinya pa, ikuha na ng pangaran, tapos tatapusin na po ito. Kaya more or less, hanggang 5 lang talaga ang registration. Itong linya lang, ito na lang ang uubuson. In-expect naman po mga hobenes talaga yun, mas lalo sa weekend, mga SK po ang maparehistro. More or less talaga, pati transfer, makikita transfer. Kaya more or less mga baguhan talaga ini.
Bilang presidente kang Liga ni mga barangay sa Bicol, nag-atendir si punong barangay Corazon Peñaflor kang barangay Calawag, Siyudad kang Naga sa ginibong executive meeting kang Liga ng mga barangay sa Pilipinas. Digdi na pag-ulay na posibleng mayong mangyaring SK as in barangay election. Tugot man subod si punong barangay Peñaflor sa extension kang liderato kang mga opisyales kan barangay para magibo pa ang natatadang proyekto as in aktibidad na makakatabang sa saidang mga nasasakupan. Inaasahan na sa November taon 2026 gigibuhon ang SK as in barangay election. Pagdaman ko po sa Manila, nag-attend po ako ng executive meeting kang Liga ng mga barangay sa Pilipinas. Since na ako po ang Region 5 President, kabali na po ko sa National Executive Board. Kaya doon sa pagkakaulay ni po duman, nasabi po duman na may po talagang eleksyon na magaganap ngayon na 2025. Ang pinaka-sigurado po November 2026. Tayo po ang konstitusyonal. Apo. Ngayon sa konstitusyon na dapat po at least 3 years in service ang mga barangay officials. Dahil po dahil ang gigibo ni Presidente Bongbong Marcos na ibibito niya ang itong nganing kaugnayan na ginigibo kang mga liga ng mga barangay sa Pilipinas na dahil pipirmahan. Nagpapasalamat lang po kami sa extension na ini na at least na November dahil tangani po ma-extend man po ang sa mga serbisyo publiko na may tamang panahon. Kasi kung doon talaga, kulang-kulang man po talaga sa samuya na ipadagos sa mga ginigibo sa barangay. Nagdaraning paghandal sa mga estudyante nangyari insidente sa sarong medtech student na nagadan. Huli kay ni pinag-aram kang sa tuyong mga campus correspondents ang seguridad na nakalatag kan mga barangay na nakakasakop sa University Belt kang syudad. Aramon ta ang detalye sa report ni campus correspondent UG Nueva. Matapos ang nagkaperang insidente sa syudad ni Naga, kabali ang pagkagadan kan 4th-year students hali sa Universidad de Santa Isabel, ang mga barangay sa syudad ni Naga, Aragon Liboton as in Peña Francia, na dakol mga eskwelahan tulos naggibunin aksyon para sa seguridad kan mga estudyante. Ang nasabing barangay, yao ng madakulang eskwelahan sa Naga, Aragon Naga College Foundation, Universidad de Santa Isabel, Camarines Sur National High School as in Bicol State College of Applied Sciences and Technology as in iba pa, kaya ang kaligtasan kan mga estudyante ang tulos pigtutukan nin prioridad. Sigun kay Marvin Pinpeño, saro sa barangay Kagawad kan Liboton as in Chairman Committee kan Peace and Order, may gut nindang pigbabantayan ang pag-implementar kan curfew para sa gabos, lalo na sa menor de edad, as in sa tabang kan makapulisan, as in sa mga opisyales kan Public Safety Office, padagos ang pagkoordinar ninda para sa trapiko as in sa seguridad kan mga estudyante. Aktibo ang mga barangay tanod sa pagroronda sa may eskinita lalo na pagbanggi bilang parte kan sidang initiative sa kaligtasan. Igwa kaming team everyday yan pag may klase. Kami ang na-facilitate kan si traffic as in si security kang estudyante ang nagruruluwasan. Actually golpi ang volume ninda. Kaya kumbaga sa part man kang barangay day may mga kinakaya gabos kaya nag-coordinate kami, igwaman tinaw ang PS3, may mga policeman sa PSON nagtatabang sa mula. And pag-abot sa Banggi, lalo na ngunyan kay Mayor Lenny, na talagang pinapatutukan niya na ma-implement itong curfew hours sa minor. So pag-abot ning 10 a.m. sa area mi, sa barangay kang Libuton, pagronda kang mga tanod, automatic na yan, gabos na mga below 18 years old. So, inaano na yan, kinukol ng attention kayan. Tapos itong iba dyan ng mga bakuman, kumbaga sinasabitan ng mga, may mga outside naga, ang ginigibo mi kaiyan para, kumbaga, daima pahamak or igaano kan mga tanod na maiatod mo sa barangay hall. So duman mo sinda pinapatambay, kinokontak mi ang mga magurang o isa ng mga partidaryos para maaraman ninda na si Aki ninda niya sa barangay Libuton. Susugman ki barangay captain sa halabaan kan Peña Francia na si Jackie Villanueva. Sa barangay kan Peña Francia, fully equipped CCTV as in public address ang saro sa mga paraan ninda sa pagmonitoring sa barangay kung sa insakop ang bilog na barangay mapa eskinita. Mga major schools na magkakataid, igong mga CCTV. Igwaman ang barangay personnel na in charge para mag-monitor 24 hours sa CCTV para pag igwang emergency or insidente, matawan tulos na responde. Ang preparation mo digdiyo is
Ang Samuyang Barangay is fully equipped kang CCTV and we have public address. Ang permiming tigmo monitor ang mga hero digyo sa Samuyang Barangay and igo kaming personnel na in charge na nagmo-monitoring 24 hours para sa Samuyang CCTV. Tanganing kung igwa man ng mga insidente, madaling makaresponde ang sa tuyo enforcer. Nagtauman ng pagirumdum si Edison Sola, Department Head kan NCF College of Criminal Justice Education, kung ano ang gigibuhon kung may pangyayari na daing nalalauman araw kan hold up o critical incident sa laog o luwas kan eskwelahan. So inot po dapat maging alerto kita sa satuyang kapalibutan. Iwasan ta po na magpara cellphone, lalo na kung naglalakaw kita. Iwasan ta po na magsulot ng mga headset or earphones na iyan po nakakasagabal para sa satuyang sa diri. Panduwa po, pagkatiwalaan ta po ang satuyang kutob or inaapod tang gut feeling. Pag namati ita po nagaroig sa itong nagsusunod, magduman po tulos kita sa mga mataong lugar. Rumayo po kita sa lugar na kung saan aram tang pwede kitang mapagsamantalahan kan sarong tao. And habang naglalakaw po, kung mapipwede po, dumang kita mag-agi sa mga maliliwanag o mataong lugar. Iwasan na po ang madidiklom, tayaon po dyan nag-aabang ang mga oportunista o ang mga taong nagbabalak sa to na maggibo ng krimen. Maglakaw po kita ng may kumpiyansa. Dahil po kita magpahiling ng takot habang nasa publiko. Tapag nahiling po kitang may takot kan sarong gustong magibo sa to ng krimen, gigibo niya po yan na kusog buot para kita biktimahon. And then, mas maray po na maglakaw kita na may kaibanan ng mga kaklase or mga mapagkakatiwala ang barkada, lalo na kung banggi. Pag abot man po sa mga transportasyong pagpubliko, pinaka-basic po na hilingon ta ang plate number kan sa tuyang nasasakyang bihikulo. Kung mapipwede po, i-text na tulos yan or i-message sa tuyang mga kapamilya para aware sinda if ever man na may mangyaring ay inaasahan. Sa mga narurugado po ng mga estudyante, lalo na sa mga working students, iwasan na po na magturog habang nasa biyahe, lalo na kung harayuan sa tuyang uulian. Ano po? And habang nagbabiyahe po, itago ta ang mga mahalagang bagay sa tuya, araw ka mga alahas, mga laptops, tayan po pwedeng maging mainit sa mata kang mga gustong maggibo ng krimen. Maging alerto asin mag-ingat na marhay, dahil matakot magranin sa mga opisyales asin maghagad din tabang. Para sa GNN TV 48 Naga, Eugene Nueva, Newsbreak. Yan ang mga bidang baratang nakalap kang mas pinakusog na parsa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baratang garantisadong nangengenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga para updated kita sa mga barata asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Melvin Machado, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa tahog ng mga isyo sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magiging Siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience
experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Introducing Converge FlexiBiz. Be in control with your daily connection needs for maximum productivity. You can boost your connectivity when you need it the most. Have it at an all-time peak or adjust speeds during hours of the day, whatever your business needs to support. Enjoy value for your money with a budget-friendly, reliable, and flexible package made for you. No data cap. Stream on pure fiber connection that you deserve. Converge FlexiBiz. Contact us to know more. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge FiberX Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge FiberX Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready.
shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today.